Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali berjumpa dengan saya Dr. Ingrid Tania, pengasuh channel Dr. Herbal TV. Nah, kali ini kita akan membahas tentang ramuan untuk membantu mencegah batuk dan juga keluhan-keluhan pernafasan lainnya seperti tenggorokan sakit, tenggorokan gatal, atau juga tenggorokan kering. Juga misalnya mencegah sesak nafas, mencegah pilek yang bisa dicetuskan oleh kondisi polusi udara yang saat ini sedang kita hadapi di Jabodetabek, terutama di Jakarta. Nah, ramuan-ramuan herbal itu banyak yang mengandung bahan-bahan yang bersifat imunomodulator atau menyeimbangkan respon imun, artinya supaya respon imun kita itu bisa kuat, bisa optimal dalam menjaga daya tahan tubuh kita agar tidak gampang sakit. Kemudian juga ada sifat antioksidan, ada sifat anti peradangan, dan juga sifat membantu meredakan batuk dengan cara mengurangi frekuensi batuk. Juga membantu mengurangi produksi dahak atau mukus, bahkan membantu mengeluarkan, membantu mengencerkan. Nah, ramuan herbal ini umumnya kalau kita pakai untuk pencegahan itu kita bisa konsumsi 2 kali sehari. Tapi kalau untuk tujuan pengobatan gangguan pernafasan yang sifatnya ringan, kita bisa konsumsi sebanyak 3 sampai 4 kali sehari. Nah, kita akan mulai membahas dan memperagakan ramuannya, tapi sebelumnya saya mau memberi pesan agar teman-teman, sahabat-sahabat Dr. Herbal TV untuk subscribe, kemudian like dan juga share dan bunyikan lonceng agar tidak ketinggalan kalau ada video-video baru. Nah, setelah ini ada yang mau lewat dulu dan setelah itu kita akan mulai membuat bersama-sama, artinya saya akan memperagakan. Jadi anak kereta emang banyak lika-likunya ya, setiap hari harus dempet-dempetan, lari-larian ngejar kereta, belum lagi kena polusi udara, jadi gampang banget sakit. Kalau udah sakit, semua urusan bisa jadi ketunda. Makanya anak kereta wajib banget nih, jaga kesehatan badan dengan konsumsi makanan bergizi dan tambahan suplemen vitamin seperti Trigonal. Mengandung 4 herbal pilihan yang manfaatnya bisa kamu rasakan dalam 1 kapsul, seperti habatus sauda, madu, propolis trigona, dan minyak zaitun. Konsumsi 2 kali sehari ya untuk hasil yang optimal. Dapatkan Trigona Gold hanya di Nabawi Herbal. Untuk membuat ramuan mencegah keluhan batuk ya atau sesak atau gangguan pernafasan lainnya, terutama akibat polusi udara, kita bisa memakai bahan-bahan yang terdiri dari bubuk habatus sauda kering, kemudian jahe sudah dibersihkan, dikupas, diiris-iris, kemudian teh chamomile. Chamomile ini isinya memang dalam bentuk tea bag yang banyak dijual di pasaran, dan isinya ini adalah bunga chamomile kering, biasanya sebanyak 2-3 gram. Kemudian kayu manis dan kembang lawang, ini 2 butir ya, ini nama lainnya pokak atau pekak. Kemudian jeruk nipis dan juga madu. Pertama-tama kita didihkan air sebanyak kira-kira 250 ml sampai mendidih. Kemudian setelah mendidih, kita matikan kompor dan kita masukkan bahan-bahannya. Pertama yang kita masukkan adalah chamomile. Kita ratakan supaya terendam semuanya di dalam air panas. Kemudian jahe ya. Jangan lupa tangan kita harus bersih ya, karena banyak pakai tangan. Lalu kita masukkan kayu manis, kemudian pokak ya 2, lalu habatus sauda ya 1 sendok teh, kira-kira 5
miligram, 5 gram, sorry. Lalu kita ratakan. Kita aduk-aduk. Dan kita diamkan 15 menit dalam keadaan tertutup. Setelah 15 menit nanti kita saring, kita tuang ke dalam gelas, lalu kita berikan 2 sendok teh madu dan setengah buah jeruk nipis. Nah, ini sudah 15 menit, jadi sudah bisa kita saring dan kita tuang ke dalam gelas. Setelah itu kita berikan madu 2 sendok teh atau 10 ml. Terakhir kita berikan perasan jeruk nipis sebanyak setengah buah ya, setengah buah jeruk nipis. Kita pakai saringan agar bijinya tidak ikut terbawa. Terakhir kita aduk. Dan setelah ini kita sudah bisa langsung konsumsi ya, sebanyak 1 gelas. Rasanya enak ya, jadi walaupun ada bubuk habatus sauda kering, tapi baunya itu sudah tertutupi oleh kayu manis, oleh kembang lawang, oleh jahe, oleh chamomile, dan juga oleh jeruk nipis, sehingga rasanya enak dan membuat kita terasa lebih segar. Nah, dalam rangka mencegah gangguan pernafasan karena polusi udara, misalnya mencegah batuk, mencegah tenggorokan kering, ya, mencegah sesak, mencegah pilek, itu kita bisa konsumsi ramuan ini sebanyak 2 kali sehari. Adapun jika sudah ada keluhan seperti batuk, ya, tenggorokan kering atau tenggorokan sakit, mulai ada rasa sesak misalnya, atau mulai pilek, kita bisa konsumsi ramuan ini sebanyak 3 kali. Jadi sehari itu 3 gelas. Jika misalnya kita barengi dengan obat konvensional, misalnya obat penurun demam, misalnya kita keluhan kita disertai demam, misalnya karena terkena ISPA yang bisa dicetuskan oleh imunitas tubuh yang kurang baik, atau ditambah diperberat karena adanya polusi udara, maka bisa saja ada keluhan demam sehingga kita mengkonsumsi misalnya obat penurun demam seperti paracetamol. Nah, jika sambil kita kombinasi dengan ramuan ini, maka diberikan jeda selama 1 sampai 2 jam ya. Dan ramuan ini lebih bagus jika diminum sebelum makan. Tetapi jika ada gangguan pada lambung, misalnya keluhan nyeri ulu hati, maka bisa saja ramuan ini dikonsumsinya sesudah makan.